Schéine gudden Owend, dann begréissen ech Iech ganz häerzlech haut den Owend hei op eiser Scheckiwwerreechung am Kader vun eisem Adventsfest. Ech wëll all de Leit Moie soen, déi hei sinn, déi eis gehollef hunn bastelen, dann d'Damme vun de Fraen a Mammen vun Hoer Klengbetten, eis Gemengeréit, Dann all d'Frënn eigentlech vum Grupp Adventsfest. An ier mer zu der offizieller Scheckiwwerreechung kommen, wëll ech e ganz Koup Leit Merci soen. Éischtens emol all deenen Dammen, déi säit Oktober fläisseg eemol d'Woch gebastelt hunn. Mir hunn och e ganz Koup Hären, déi am Laf vum Joer och scho fläisseg Holz geschnidden hunn an eis do eben och eis Bastelsaache preparéiert hunn. dem Service technique, déi eis gehollef hunn de Sall schéin ze maachen, den Dammen vun de Fraen a Mammen, déi eis ëmmer eng wonnerbar Tombola dohinner zauberen um Adventsfest an déi ëmmer ganz vill Succès huet, deenen Dammen déi gebak hunn an déi eis och gehollef hunn an der Kaffisstuff an et waren der och nach e puer déi waren eis extra hëllefe komm fir um Adventsfest den Service ze man. Wat hu mer geschafft op eisem Adventsfest? Ma mir hate Recettë vun 7.900 Euro a mir haten Ausgabe vun 2.900 Euro. Dat heescht, ënnert dem Strich hu mer e Benefice vu 5.000 Euro gehat an déi deele mer dann duerch zwee, sou datt mir den Owend un déi Leit vun dem Wonschstär, do begréissen ech ganz häerzlech d'Madame Viviane Vermeer, kënnen also ee Scheck vun 2.500 Euro un Är Associatioun kënnen iwwerreechen. An da begréissen ech d'Madame Marie-Marthe Brück-Clees vun Een Häerz fir kriibskrank Kanner. Merci, dass och Dir Iech Zäit geholl hutt, fir den Owend hei ze sinn. An och Iech si mer frou, Iech den Owend ee Scheck kënnen ze iwwerreechen, och vun 2.500 Euro. Gudden Owend alleguerten, Dir Dammen an Dir Hären. Ech soen Iech mol am Viraus mol villmools Merci. Also dat ass schonn eng stolz Zomm, déi mer do kréien. D'Presidentin, d'Madame Viviane Vermeer, huet dann erkläert, wouraus d'Aarbecht vun der Fondatioun Wonschstär besteet. Duerno huet d'Presidentin, d'Madame Marie-Marthe Brück erkläert, wat fir eng Ënnerstëtzung betraffe Leit a Famillje vun Een Häerz fir kriibskrank Kanner, Jugendlecher a jonk Erwuessener kënne kréien. Och d'Madame Brück huet Merci gesot fir dee generéisen Don. Gudde Moien alleguer zesummen, Dir Dammen an Hären Buergermeeschter, Schäffen an d'Membere vun eiser Regionaldirektioun vum Enseignement fondamental, Direktioun Mamer, léif Elterevertrieder, Dir Dammen an Hären aus der Gemengeverwaltung a vum Service technique a léif Kolleeginnen a Kolleegen aus de Cyclen eent an zwee vu Stengefort a Klengbetten an net vergiessen déi wichtegst, léif Kanner aus de Cyclen eent an zwee. Mir sinn haut de Moien hei zesumme fir eng Scheckiwwerreechung, wou mir als Schoul zesumme mat den Elterevertrieder am Oktober, et war de 27 Oktober 2017, e flotte Kürbismaart organiséiert haten. Parallel dozou haten d'Elterevertrieder e Bicherfloumaart organiséiert, wou mer haut kënnen déi stolz Zomm vu 4.500 Euro un d'Associatioun Little Sequoia iwwerreechen. Ech hu mer soe gelooss, datt déi Sue fir déi schoulesch Bildung am Ruanda agesat ginn. Ruanda, ee Land an Afrika, en aarmt Land, wou also d'Kanner hei vu Stengefort kënnen e gutt Wierk maachen an déi Kanner, deenen et net esou gutt geet, domat ënnerstëtzen. An ech giff da elo d'Wuert weiderginn un d'Associatioun oder un de Buergermeeschter, ween wëll als éischt e puer Wuert soen. An ech soen iech Merci. Jo, léif Kanner, léif Invitéen alleguer, et ass natierlech eng grouss Freed an eng grouss Éier och fir de Schäfferot hei däerfe bei där Scheckiwwerreechung derbäi ze sinn. Ech mengen, Mir kennen eist Léierpersonal als ganz engagéiert an si hunn och d'Häerz op der richteger Plaz. An ech mengen, dat ass nëmmen ze begréissen. A mir sinn och ganz stolz a ganz frou, dass mer esou engagéiert Leit an eisem Enseignement. Hunn. Ech mengen, wann een anere Leit kënn hëllefen, dat ass eng ganz nobel Cause an déi ass nëmmen ze ënnerstëtzen an ze begréissen. De President huet et scho gesot, huet schonn ugeschwat, et ass fir schoulesch Zwecker am Ruanda geduecht an ech mengen, dat déi Suen do ganz gutt a wäertvoll wäerten ugeluecht sinn. Voilà, ech wëllt jiddwerengem nach eemol e grouse Merci soen, selbstverständlech och der Elterevereenigung, de Kanner, jiddwereen, deen drun deelgeholl huet, dass dat zu esou engem Erfolleg ginn ass. An ech mengen, Dat kënnt ee roueg soen, wann een d'Zomm gesäit, dass dat wierklech e schéine Succès ass. An dofir nach eemol un all d'Participanten dovunner an och vum Schäffen a Gemengerot e ganz grouse Merci. Voilà, merci beaucoup le don que vous nous faites. Et donc euh, nous tenons à remercier l'école et les parents et l'association des parents et toutes les personnes qui ont contribué pour que nous puissions avoir ce don. Et nous remercions particulièrement Christophe et Frédéric qui sont parents d'élèves ici à l'école et qui ont pu venir avec nous au Rwanda, qui ont pu voir euh, les projets que nous faisons là-bas. Et donc euh, nous pouvons vous garantir en tout cas que le montant que vous venez de nous donner sera euh, utile pour construire et rénover des écoles que nous avons là-bas au Rwanda. Merci beaucoup et merci aux enfants aussi pour euh, la contribution qu'ils ont fait avec la, la, les citrouilles et tout ça. Merci beaucoup. Merci. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Dir Häre Vertrieder vun der Police Grand-Ducale, dem Gemengen an Schoulpersonal esouwéi de lokale Veräiner, Dir Dammen an Dir Hären, léif Jugend. Am Numm vun der Stengeforter Veräinsentente heeschen ech Iech alleguerten häerzlech wëllkomm a soen Iech villmools Merci fir Är Präsenz. Zanter hirer Grënnung am Joer 1980 organiséiert d'Stengeforter Veräinsentente an Zesummenaarbecht mat de Gemengenservicer traditionell d'Ovatioun vun de Memberen aus dem neie Gemengerot a Präsenz vun de lokale Veräiner an de Bierger aus der Gemeng. D'Wahlresultat vum Oktober 2017 war kloer, a wéi ëmmer bei Wahlen huet et deenen enge Verdross an deenen anere Satisfaktioun bruecht. Egal wéi och ëmmer, weem et wat bruecht huet, d'Arithmetik litt net, sou datt am Respekt vum Bierger sengem Wëllen eng nei Konstellatioun vum Schäffen a Gemengerot zustan komm ass. De Wielerwëlle vun deene leschte Walen huet an eiser Gemeng eng ideal Zesummesetzung vum Schäffen a Gemengerot matbruecht, sou dass all Geschlecht a quasi quasi all Altersgruppe vu Jugendlech bis véierten Alter an dëse Gremie vertruede sinn. Och wat déi berufflech Qualitéiten ubelaangt, decken déi nei Memberen eng ganz Palett vu Beruffer a Fonctiounen aus der Aarbechtswelt an Gesellschaft of, vun Infirmier, Sécherheetsmann iwwer Employé, Beamten, Techniker bis zum Professer an Pensionéierten, sou dass si op e ganze Bagage vu Beruffs an Liewenserfarungen aus hirem jeeweilegen Domaine kënnen zeréckgräifen. Mir bleift nach Iech all all Guddes ze wënschen an der Ausféierung vun Ärer Fonctioun, dëst mat deem beschtméigleche géigesäitege Respekt, awer och an dem Vertrauen, vum Wieler an Iech mat deem néidege Geschéck gutt a gerecht am Sënn zum Wuel vun der Allgemengheet aus eiser Gemeng ze schaffen. Dir Dammen an Dir Hären, léif Leit alleguer, mir als Vertrieder am Gemengerot freeën eis a fillen eis och geéiert, am Mëttelpunkt vun dëser sympathescher Feier ze stoen. Wann ech hei eppes soll soen, da probéieren ech dat fir eis all ze maachen. Ech schwätzen net a mengem perséinlechen Numm, och net am Numm vun eiser Gemeng, mee am Numm vun all menge Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Gemengerot. Iwwert d'Gemengenaffäre wëll ech näischt soen, well jiddereen, deen drun interesséiert ass, krut mat, dass mir am Gemengerot vum 21. Dezember d'lescht Joer d'Schäfferotserklärung virgedroen hunn. Am Gemengerot vum leschten 22. Februar hat och all Fraktioun d'Méiglechkeet dorop ze reagéieren. All dëst kritt Dir normalerweis dëse Weekend, awer spéitstens an den éischten Deeg an Är Bréifkëscht. Dir Dammen an Dir Hären, wat dreift de Bierger eigentlech derzou sech opzesetzen, bei de Wahle fir d'Gemengegeschäfter wëlle matzebestëmmen? Dat ass eng Fro, déi net esou einfach ze beäntwerten ass, wann ee se éierlech beäntwerte wëll. E wéineg Éiergäiz muss schonn derbäi sinn, eng kleng Dosis Virwëtz, wat d'Leit esou vun engem halen, Courage och, fir sech opzesetzen, ass erfuerdert. Räich gëtt keen als Gemengepolitiker. Muecht kritt ee ganz wéineg. Vläicht als Buergermeeschter e bëssen an nach, nee, dat kann et alles net sinn. Wat a mengen Aen awer bei wäitem entscheedend ass oder entscheedend muss sinn, ass den Interesse un der Chose publique, res publica, der ëffentlecher Saach, den Interesse fir d'Entwécklung vun eiser Gesellschaft op Gemengenniveau. An der Gemengepolitik steet ee matten an de Leit, am deegleche Liewen. Et gëtt ee mat deene groussen a klenge Suerge vun de Leit direkt konfrontéiert. Méi wéi eng schéin Ried halen däerfen oder Bändchen duerchschneiden, ass Genugtuung, wann een de Leit virunhëllefe kann, speziell wa se wierklech op Hëllef ugewise sinn. Et ass och Genugtuung, eppes zesummen an eise Käpp, mat eisen Iddeen, mat eise Virstellunge geplangt a verwierklecht ze hunn. Eppes, wat bleift, well d'Leit an der Gemeng dervu profitéiere kënnen. De Buergermeeschter Guy Pettinger huet sech eng gutt a fair Zesummenaarbecht mat alle Memberen aus dem Gemengerot am géigesäitege Respekt a Vertraue gewënscht, an dat am Interêt vun allen Awunner aus der Stengeforter Gemeng. Dir Dammen an Dir Hären, léif Laureaten, Dir Hären Schäffen aus der Gemeng Stengefort, Léif Memberen aus dem Asazzenter Stengefort, et ass fir mech haut eng grouss Éier hei ze sinn, fir Iech hei bei der Diplomiwwerreechung kënnen den Diplom vum Éischt-Hëllef-Cours ze iwwerreechen. Dir hutt Iech a ville Stonnen owes oder an Ärer Fräizäit engagéiert, fir hei Éischt-Hëllefs-Gesten ze léieren, fir Äre Matmënschen ze hëllefen. An dat ass natierlech eppes, wat mir bei der Verwaltung vun de Rettungsdéngschter als eppes ganz Positives ophuelen. Den Déngscht, deen Dir bereet sidd un der Gesellschaft oder un Äre Matbierger ze maachen, ass eppes, wat ons ëmmer ganz vill Freed mécht. Déi Gesten, déi Der do geléiert hutt, do hoffe mer natierlech ëmmer, dass Der déi net musst benotzen, mee dass Der awer déi Kompetenzen, déi Der do kritt hutt, dass, wann Der se musst benotzen, dass Der dann och wësst, wéi et geet. An dofir hutt Der dee Cours jo do gemaach an dat ass eng ganz gutt Saach. Jo, léif Laureaten, dann och am Numm vum Stengeforter Schäfferot häerzlech wëllkomm haut den Owend. Léif Vertrieder och vun den Nopeschgemengen, Nopeschschäfferéit, déi heihinner komm sinn. Ech mengen, et ass e Cours, dee mer als Stengeforter Gemeng elo schonn e puer Joer zesumme mat de Kollege vu Käerch, och zesumme mat de Kollege vun Habscht organiséieren. E Cours, deen och ganz grousse Succès hat. Ech mengen, mee dëst Joer waren et zwee Coursen, déi organiséiert ginn. Virdrun huet nach ee vun den Instrukteren direkt gefrot, Wann ech glift, ënnerstëtzt dat. An et ass fir eis als Gemengevertrieder, an ech mengen, ech kann och do fir déi Nopeschgemenge schwätzen, wann ech ronderëm kucken, si wénke mam Kapp, kloer, dass mer och an den nächste Joren och nach wäerte weider franséischsproocheg Coursen ubidden an der Éischt Hëllef. Ech wéilt Iech op jidde Fall félicitéieren, félicitéiere fir déi vill Zäit, déi Der Iech geholl huet, an och wierklech hoffen, dass Der soubal, also net, net ganz geschwënn musst alles dat uwenden, wat Der geléiert hutt. Mee ech weess awer, dass wann Der et musst uwenden, dass Der et kënnt. An dann, mengen ech, kënne mer och schonn bei d'Iwwergab vun den Diplomer riwwergoen, wann ech dat richteg verstan hunn. Ech soen lech op jidde Fall eng Kéier e grouse Merci am Numm vun der ganzer Gemeng. Jo, mir si lo den Owend hei op der Diplomiwwerreechung vum Éischt-Hëllefs-Cours. Dee Cours ass organiséiert ginn zesumme vun de Gemenge Stengefort, Habscht a Käerch. Mir haten dëst Joer zwee Coursen organiséiert, an zwar e lëtzebuergesche Cours an e franséische Cours. A mir sinn immens frou, dass mer e riseg Succès dobäi haten. Mir hunn 28 Laureater am lëtzebuergesche Cours an 28 Laureater am franséische Cours, also 56 Diplomer, déi mer den Owend elo konnten hei verdeelen. An dat mécht eis frou a weist och, dass mer richteg leien, déi Coursen all Joer ze organiséieren, wa mer all Joer esou grousse Succès hunn. Gudde Mueren all zesummen. Wat hutt Dir dann? Ech hunn nëmme meng Zänn esou wéi. Oh, a wat hutt Dir? 't ass d'Giicht. Mat mengen Zänn ass alles an der Rei, dat hoffen ech emol. Oh, mat mengen net. A wat hunn ech eng Angscht. Angscht hunn ech och. Wie geet da scho gär bei den Zänndokter? Moien all zesummen. A wat huet hien dann? Deen huet vill Zännwéi, bei deem et esou ass. Ma dann hoffe mer awer, dass den Zänndokter awer gläich ufänkt. An, si mer prett fir lass ze leeën? Ma sécher, Chef. De Suckler ass gebotzt, de Bohrer geschlaff an d'Zaangen déi leie prett. Wéi ëmmer tip top, Madame Lily. An, wat hu mer dann haut op der Lee? Ma als éischt mol eng Urgence, wou ech mat deem ganze Gesouers um Telefon bal net verstanen hat, dass et den Här Kaufmann wier. Ah, den Här Kaufmann! Ma da ruffe mer dee mol séier an. Här Kaufmann, wann ech gleeft. Wou feelt dann, Här Kaufmann? Oh, do, Här Dokter! Oh jo, ech gesinn. Schlëmm, schlëmm. Mee dat kréie mir scho rëm an d'Rei. Ech bueren Iech dat direkt ewech. Bueren, muss dat sinn? Dat geet schnell an herno ass och rëm alles an der Rei. Oh. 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 Da spullt mol eng Kéier aus. Ah, do muss ech nach eng Kéier bueren. Richt Dir dat och, Madame Lily? Bah jo, dat richt net gutt. Wat soll dat nëmme sinn? Ech hu keng Anung, mä dat kënne mir eise Patienten esou nit zoumudden. Rufft mol den Hausmeeschter, wannschglift. Bonjour, Här Dokter, wat kann ech da fir Iech maachen? Ma dann zitt mol eng Kéier kräfteg Loft duerch Är Nues. Ah, Freck, pardon. Ah mei, wat dat hei sténkt! Maja, dat ass eise Problem. Wannschglift kuckt, fir do dergéint eppes ze fannen. Dat kënne mer eise Patienten nämlech esou nit zoumudden. Dat verstinn ech, Här Dokter. Ech këmmere mech direkt ëm déi Affär. An zack, zack! Wat hat Dir dann ze bidden, fir de Gestank aus engem Zëmmer lass ze ginn? Hat ech just nëmmen nach dat heiten. Atmen wie im Tannenwald. Na gutt, dann huelen se alt dat hei. Tiptop, Här Hipp, Dir hutt gutt op Är Zänn opgepasst. Mee ier Der elo gitt, hunn ech nach eng Fro un Iech, Fält Iech hei an der Praxis näischt op? Ech wollt jo näischt soen, et richt jo ni esou gutt no Spidol, mee elo sténkt et awer richteg. Ma ech hunn eng super Léisung, dat Bescht wat et um Maart gëtt. Atmen wie im Tannenwald. Also wann dat net hëlleft. Wat mengt Dir dann, Madame Lily? Hm, jo, guer net esou schlecht. Et richt esou richteg wéi an engem Bësch. Maja, da ruffe mol eisen nächste Patient eran. Wien ass et dann? 't ass den Här Scheuer, Äre gudde Kolleg, de Fierschter. Moin, du al Zännrappert! A wéi geet et? Gutt, an dir? Jo. Mee ier mer elo ufänken, hunn ech nach eng Fro un dech an ech wëllt, dass mer do eng ganz éierlech Äntwert drop gëss. Ma da fro a maach et net esou spannend. Ma wéi fënns de dann, dass et heibanne richt? Wann ech ganz éierlech soll sinn, Da giff ech soen, et richt ewéi an engem Dännebësch, wou een dra geschass huet.